Comision di Medio Ambiente di Aruba Hotel and Tourism Association, esta AHATA, y miembronan en general ta masha contento y satisfecho cu e acogida yena di entusiasmo di parti di e comunidad pa cu e di 14 competencia y exposicion di obra di arte recicla. E exposicion di tur e 110 creacionnan presenta pa 14 scol, 7 participante individual, amateur, profesional y 7 grupo a tuma luga na Biblioteca Nacional. Apertura di exposicion a bay den un ambiente hopi ameno, unda cu Astrid Muller, un miembro hopi aprecia di AHATA, su Comision di Medio Ambiente, pa tur locual el a haci pa e ultimo comision pa e ultimo casi 2 decada, a realisa e apertura hunto cu parlamentario Donny Rasmijn. E participantenan tabata presente pa splica nan trabou na e invitadonan y otro participantenan. Tabata un bunita experiencia pa propio participantenan pa topa otro, unda cu cada un por a siña di otro y intercambia cu otro, compartiendo nan interes en comun pa e bienestar di medio ambiente y reciclahe. Rianan di kleuter, tin de school basis eerste te cu derde, basis vierde te cu zesde, secundario, school secundario, tin pa individual amateur, individual profesional y pa grupo. So nan di grupo ta inclui tambe hotelnan, otro companianan y famianan cu nan ta desea participa. Medio ambiente ta algo, berdad, cu nos tin ta papia di dje hopi tempo, no di awor aki, pero hopi pais ta papia di dje, pero actividadnan no ta bin. Y nos por cada biaha cu tin exposicion asina cu nos nos hobennan ta participando, kiermen nos por bisa cu nos futuro ta preparando bon. Nos futuro sa precies kico ta kico y nan sa kico nan mester haci pa nan cuida e pais aki y no solamente nos pais, pero otro nacionnan tambe. Ganadornan lo wordo anuncia diabierna 27 di mei, dor cu nos tin tres hurado, cu nan lo bay tuma oportunidad di otro siman durante ora di exposicion pa nan califica cada obra. Anto, dor di esey, nos ta bay anuncia e ganadornan otro diabierna. Publico cu kier mira e obra aki, ki dia, ki ora nan por bin? En general ta invita pa bin admira e obranan creativo cu nos tin dia 23 di mei, cu ta dialuna cu ta bini, te cu 26 di mei, di 10 or di mainta pa 2 or di atardi y di 2 or di atardi pa 5 or di atardi. Dia 27, exposicion lo ta habri di 10 or pa 2 or di atardi y entrada ta completamente gratis. Nos ta aki cu hopi cariño pa publico en general pa nan por admira y tambe haya mas idea di con pa usa productonan cu nan por tin na cas of na oficina cu nan por reusa. Pa september 1965 a funda Aruba Hotels Association y na 1987 a bira Aruba Hotel and Tourism Association, esta AHATA, cu awendia ta conta cu 90 compania miembro. Su membresia ta varia for di hotelnan grandi, timeshare, operadornan di tours, companianan grandi y chikito den sector. E rol primordial di AHATA ta pa protege, dirigi y influencia e industria turistico di Aruba.